Асхыс аймаандағы Чоғархы Асхыстағы клубта кӧп палалығ іҷелерні, ууҷаларны алынҷа чыып алғыстааннар. Оларға ӧнетін программа тимнеп салғаннар культура тоғынҷылары паза школадағы ӱгренҷілер. Иирде олғаннарның хакас-орыс теелбектерінең пасха хынған кізее, іҷее чарыдылған чӱрек талбырастығ сарыннар толдырылғаннар. Алты паланың іҷезі Людмила Угдыжекова пеер очы хызыҷаан кӧрерге ӧнетін кил парған. Палалардаң хада хынып кил, истебіс, кӧрчебіс пу концерттерді. Минің ам очы хызыҷағым мында выступать полча, танецтер танцевать полча, чӧрче танцевальный кружокка. И сарыннар сарнирға хынча. И аны кӧріп аларға, семьядаң пірее кил парчабыс піди ӱлӱкӱннерге. Чоғархы Асхыста хайдағ даа пайрам ир кізі ӧнеріне пай поладыр. Андынаң мындағы иирлер уғанох чапсых ирт парадырлар. Сӧстің илбек кӱзін олар сарын пастыра чӱрекке теерте читірчелер. Уламох пӱгӱн мындағы тоғынҷының Сергей Тиниковтың ікі анҷа пайрам полған. Пу иир аның тӧреен кӱніне киліс парған. Пеер кӱскеннең сығара кӧместең мында другтар мында тоғынғаннар. ДК-да, клубта сарнап чӧргебіс. Позым мының алнында 20 чыл азыра ирт парды. Абаканда чуртаам, музыкадаң айғасхам. Анаң сығара ол ниме халча полбас. Ну, мында сарнирға полча, мероприятиелер иртірерге хынчалар. Чалахай ипчілерге чарыдылған иир пір тыныста ла ирт парыбысхан. Кӧп палалығ іҷелер, ууҷалар культура тоғынҷыларына ӧсчеткен тӧлнің чайаачызын тилідіп, мындағ чылығ иирлер иртірчеткен ӱчӱн улуғ алғыстарын читіргеннер.